Ass n lḥedd ṣṣbeḥ zik, tilawin-nni ruḥent ɣer uẓekka, wwint yid-sent leɛṭer i d-heggant. Ufant aẓru-nni iqeflen aẓekka yegrareb akkin. Mi kecment ɣer daxel, ur ufint ara lǧetta n Sidna Ɛisa. Qqiment wehment. Atnaya ḍehren-asent-id sin yergazen s llebsa yettfeǧǧiǧen. Ikcem-itent lxuf, brant i wallen-nsent ɣer lqaɛa. Irgazen-nni nnan-asent: "Acuɣer tettqellibemt deg uẓekka win yeddren? Ulac-it dagi, yeḥya-d si gar lmeytin. Ur tecfimt ara ɣef wayen i wen-d-yenna di tmurt n Jlili? Ilaq d Mmi-s n bunadem ad ittwasellem gar ifassen n yimcumen, ad ittusemmer ɣef umidag, ass wis tlata ad d-iḥyu si gar lmeytin." Dɣa mmektant-d imeslayen n Sidna Ɛisa. Ffɣent seg uẓekka iwakken ad ssiwḍent lexbar ɣef wayen yeḍran i 11-nni yinelmaden d wid yellan yid-sen. Llant gar-asent Meryem-nni tamagdalit, Yuna, Meryem yemma-s n Yeɛqub, akked tidak nniḍen yeddan yid-sent. Ḥkant kullec i yinelmaden. Lameɛna ayen i sen-ḥkant, iban-asen-d am tmacahut, ur ten-ttuminen ara. Dɣa Buṭrus yekker, yuzzel ɣer uẓekka. Mi yewweḍ, imuqel ɣer daxel, iwala ala agerlekfen di lqaɛa. Yuɣal syenna, iwhem deg wayen yeḍran. Ass-nni, sin inelmaden tteddun ɣer yiwet n taddart isem-is Amawaẓ. Taddart-agi tebɛed ɣef temdint n Lquds azal n 2 n teswiɛin n tikli. Tteddun ttmeslayen wway-ar-asen ɣef wayen akk yeḍran. Akken llan ttmeslayen, Sidna Ɛisa iqerreb ɣur-sen, yedda yid-sen. Lameɛna nutni ur t-ɛqilen ara. Yenna-yasen: "Ɣef wacu i tettmeslayem akka deg ubrid? D acu i d-yesseɣlin fell-awen leḥzen?" Yiwen deg-sen, isem-is Klufas, yenna-yas: "Yeɛni anagar kečč ur neẓri ara ayen yeḍran ussan-agi di temdint n Lquds?" Netta yenna-yasen: "D acu yeḍran akka?" Rran-as: "Ayen yeḍran d Ɛisa Anaṣari, nnbi-nni yesɛan tazmert tameqqrant, deg wayen i ixeddem d wayen i d-yeqqar zdat Ṛebbi akked yimdanen. Lmuqeddmin imeqqranen d lḥekkam-nneɣ sellmen-t ɣer ifassen n Iṛumaniyen, ḥekmen fell-as s lmut, semmren-t ɣef umidag. Nekni neḍmeɛ d netta ara isellken At Isṛayil. Ass-agi d ass wis tlata segmi yeḍra wannect-a. D tidet, kra si tlawin-nneɣ swehment-aɣ. Mi ruḥent ṣṣbeḥ zik ɣer uẓekka, ur ufint ara lǧetta-s. Uɣalent-d, nnant-aɣ-d belli ḍehren-asent-id snat n lmalaykat i sen-d-yennan atan yedder. Kra seg-neɣ ruḥen ɣer uẓekka, ufan kullec akken i t-id-nnant tilawin-nni, lameɛna netta ur t-ẓrin ara." Dɣa Sidna Ɛisa yenna-yasen: "A wid iɣeflen, acimi tettɛeṭṭilem ad tamnem s wayen i d-nnan lanbeyya? Yeɛni ur ilaq ara ad yenɛettab Lmasiḥ akka uqbel ad ikcem di tmanegt-is?" Dɣa yessefhem-asen ayen merra yuran fell-as di Tira Iqedsen. Yebda-d si tektabin n Sidna Musa armi d tid n lanbeyya merra. Mi qrib ad awḍen ɣer taddart iɣer tteddun, Sidna Ɛisa yerra iman-is am akken yebɣa ad ikemmel abrid-is. Lameɛna nutni ḥellen-t, nnan-as: "Qqim yid-neɣ, atan d tameddit qrib ad d-yeɣli yiḍ." Sidna Ɛisa ikcem ad yeqqim yid-sen. Mi qqimen ɣer imensi, yeddem-d aɣrum, yeḥmed Ṛebbi, yebḍa-t, ifreq-asen-t. Dɣa ldint-d wallen-nsen, ɛeqlen-t, imiren kan yettwarfeɛ gar-asen. Bdan qqaren wway-ar-asen: "Ur nḥuss ara i kra ireqqen deg wulawen-nneɣ mi ɣ-d-ihedder deg ubrid yerna yessefham-aɣ-d ayen yellan di Tira Iqedsen?" Imiren kan, kkren-d uɣalen ɣer temdint n Lquds. Ufan 11-nni inelmaden akked imeddukal-nsen nnejmaɛen. Nnan-asen-d: "D tidet, Sidna Ɛisa iḥya-d, yesban-d iman-is i Semɛun." Nutni daɣen bdan ḥekkun-asen ayen yeḍran did-sen deg ubrid d wamek i t-ɛeqlen mi sen-ifreq aɣrum. Mazal-iten ttmeslayen, Sidna Ɛisa s yiman-is ibedd-d gar-asen, yenna-yasen: "Sslam fell-awen." Ikcem-iten akk lxuf, ɣilen d lexyal i d-ibedden ɣur-sen. Netta yenna-yasen: "Acuɣer i tugadem? D acu-t ccek-agi deg wulawen-nwen? Walit ifassen-iw akked iḍarren-iw, D nekk s yiman-iw. Nnalet-iyi-d, walit. Lexyal ur yesɛi aksum, ur yesɛi iɣsan. Akken tettwalim, sɛiɣ-ten." Mi sen-yenna ayagi, yessken-asen-d ifassen-is d iḍarren-is. Wehmen, ččuren wulawen-nsen d lferḥ, armi ur zmiren ara ad amnen ayen ttwalin. Dɣa yenna-yasen: "Yella dagi wayen ara ččeɣ?" Fkan-as-d aftat n lḥut ikenfen, iddem-it-id, yečča-t zdat-sen. Yenna-yasen: "Atah wayen i wen-d-nniɣ mi lliɣ yid-wen. Ilaq ad yeḍru wayen akk yuran fell-i di ccariɛa n Musa d lanbeyya akked Zzabur." Dɣa yeldi-yasen leɛqel i wakken ad fehmen tira iqedsen, yenna-yasen: "Atah wayen yuran di tira iqedsen. Ilaq Lmasiḥ ad yeɛteb, ad d-iḥyu ass wis tlata si gar lmeytin. Ttuba d leɛfu n ddnubat ad ttwabecren s yisem-is i leǧnas merra. Ad d-bdun si temdint n Lquds. Aql-iken d inigan-iw. Atan ad d-ceggɛeɣ fell-awen ayen i wen-iweɛɛed Baba Ṛebbi. Qqimet di temdint-agi alamma ters-d fell-awen tezmert n Ṛebbi ara d-yasen seg yigenni." Sidna Ɛisa yewwi inelmaden-is armi d leǧwahi n taddart n Bitani, yerfed ifassen-is, iburek-iten. Di teswiɛt-nni, yemfaraq did-sen, yettwarfed ɣer yigenni. Ma d nutni, ɣlin ɣef tgecrar ttḥemmiden-t. Imiren, uɣalen ɣer temdint n Lquds s lferḥ. Yal ass, ttilin deg ufrag n lǧameɛ iqedsen, ttḥemmiden Sidi Ṛebbi.